Chinlung Today thain petu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuini khalah ziang ruangah ṭaungkham do awknak a thupi timi kan ngaitlang sal ding. Cumi hlanah kan channel hi subscribe, like, share le comment nak thawn in rak bawm cio dingah kan lo sawm. Ralhrang khuapi a simi Pyin Oo Lwin lak theinak ding hrangih hmun thupi zet pakhat a simi ṭaungkham lam ih do awknak cu thakhat lenglo a sosang zo. Pyin Oo Lwin thawn peng 55 hrawng hlannak Naungcho peng ṭaungkham khua kiang ih um number 902 ralhrang pukpi hmunpi le number 354 ralhrang pukpi kem pawl ah do awknak a sosang rero lai fang a si. Ṭaungkham do awknak cu dothlengnak tuahtu pawl hrangah le ralhrang pawl hrang khalah a thupi zetmi result a suak thei ding a si, tiin hliakhlaitu pawl in an sim. Ṭaungkham cu Pyin Oo Lwin khuapi kilhimnak hrang le dothlengnak tuahtu pawl ih ṭanhmun khuarnak, Shan ram saklam le thlanglam pehzom awknak a si ruangah raldonak hrangih hmun thupi zet pakhat a si. 1027 operation ṭum hnihnak a simi Shanman operation ah hmun kip ih um dothlengnak tuahtu pawl khal an um hmun ciar in nasa takin ral an do ve ti kan hmu thei. Operation ṭum hnihnak an thok sal hnu dothlengnak tuahtu pawl ih lak hmaisa bikmi khuapi cu Naungcho a si ih Naungcho peng ṭaungkham khua ah number 902 ralhrang pukpi hmunpi a um ih a kut hnuai ah 406, 206 le 354 pukpi kem pawl an um. July thlacem lam ih thokmi ṭaungkham do awknak cu August ni 28 ni ah ralhrang kem ṭayin 406 le 206 cu Ta'ang Tat TNLA pawl ih hohami dothlengnak tuahtu pawl in an la. Ralhrang kem ṭayin 345 le 902 lamah do awknak a sosang nasa, tiin TNLA ih thupuangtu Lui Yi U in September thla ni 6 ah BBC a sim. Ṭaungkham cu dothlengnak tuahtu pawl ih ṭanhmun khuarnak, Shan ram saklam le thlanglam pehzom awknak hrang hmun thupi pakhat a si rualin Danu hmunram lam an luh theinak ding hrang khal ih poimawh tuk hmun pakhat a si. Ziang ruangah a si tile ṭaungkham lam ih do awknak ah TNLA pawl lawng si loin Danu Pyitu Lumyau Yi Ṭetdaw DPLA khal an tel ve ruangah a si. Kum 2023 July ni 30 lawng ih official ih dingsuak thei fang a simi DPLA pawl cu 1027 operation ṭum hnihnak ih Naungcho do awknak ah an tel ih ṭaungkham do awknak ih ralhrang thazaang kuat betmi pawl cu lamzin ihsin rak dotu ṭuanvo an la. Ṭaungkham do awknak thlakhat luan sungah Yesauh peng Chaugu khua lam ihsin ralhrang thazaang 600 lenglo an kuat bet sal, tiin TNLA pawl in an sim. Tu Chaugu le Yesauh lam khalah kan cangvai rero zo, tiin ralhrang an kuat awknak Chaugu kiangkap ah DPLA pawl in an do rero thu thupuangtu Ko Aung in a sim. DPLA pawl ih tumtahmi cu ṭaungkham thawn peng 80 hrawng lawng hlatnak Yesauh lawng si loin Pintia le Yuangan tiang lak thei ding hi a si. Kum 2008 dan hrampi vekin Pintia le Yuangan peng cu Danu Mate ukawk theinak ram ih retmi a si ih Pyidaungsu Ciangkhai Yin ih Phunphiu Yi Party USDP ih hmunram chairman ṭuanvo tam bik laknak hmun khal a si. Yesauh lam khal tu hlan ihsin Shan pawlkom pahnih a simi Shanpyi Ṭuṭei Yi Party SSPP, SSA le Shanpyi Pianle Ṭhuṭhang Yi Khangsi RCSS, SSA pawl ih cangvainak ram a si. Cuhleiah ralhrang pawl ih Bahthu Ṭat khuapi cu Yesauh thawn peng 9 hlatnak ah khuapi khanṭat vekin an um. Curuangah Yesauh peng sungah dothlengnak tuahtu pawl lut thei lo dingin ralhrang pawl fimkhur zetin an um a ṭul, tiin ralhrang ṭanpitu pawl ih Telegram channel ah an ngan. Naungcho peng sungah ṭaungkham ih 902 le 354 pukpi ralhrang pawl lawng si loin Majeyi khua le Tekhaw khua kiangkap lam khalah do awknak a suak, tiin TNLA pawl in September thla ni 8 ah an phuang. A hleice in Tekhaw khua ih do awknak a sosan ruangah peng 19 hrawng hlatnak ih um ralhrang phunsang tlawng umnak Pyin Oo Lwin khuapi lam panin do awknak cu a feh rero, tiin ralthuhla lam theitu pakhat in a sim. Lashu Mandalay lamzinpi ih um Tekhaw khua cu Pyin Oo Lwin khuapi luhnak ralhrang pawl ti hminthang Banbwe khua thawn peng 2 hrawng lawng an hla aw ih, Wewung khua thawn khal peng 10 hrawng lawng an hla aw. Pyaung U Lwin peng sungih um Wewung khua cu Mandalay ramṭhen le Shan ramkulh saklam pe awknak hmun tiin mipi ih theih a si. Curuangah Pyaung U Lwin khuapi sung ihsin hriamhrei kap in an bawm ṭheu tiin tualsungmi pawl in an sim. Ṭaungkham kan lak thei asile Pyaung U Lwin khuapi ralkhamsaktu kulhpi kan siatsuah ngah ah a cang tiin Bamapyi Communist Party Bakapa sungtel hlun pakhat le ramkhel thuhla lam hliakhlaitu pakhat khal a simi U Tan Su Naing in a sim. Nangchu peng sungah Bamapyi Communist Party thazaang an cak lai ah an rak cangvai dah nain kum 2021 rampi thuneihnak lak ruangah hriamhrei kai in thazaang an cak vivo vekin do awknak lam zawngin hringhro thei dinhmun an rak si lo tiin U Tan Su Naing in ṭhim awk in a rel. Ṭaungkham do awknak cu kilkip ihsin an zohkhen cio ih BBC ih biakmi ramkhel thuhla zohkhentu pakhat cun a netnak ah ralhrang pawl khal an sung thei ih TNLA pawl sawn thlaphang in an um khal a si thei. Ralhrang lam an sun cun a cem a si ko, tiin a sim. Sim duhmi cu Pyaung U Lwin khuapi ah dothlengnak tuahtu pawl an lut thei zo vekin hmuitinnak hmun Mandalay khuapi khalah an lut thei ding a si. Pyaung U Lwin ihsin Mandalay cu tlunlam ihsin do theih dinhmun a si ruangah Mandalay khuapi lak do awknak hrangah Pyaung U Lwin lak thei ding hi a thupi zet tiin U Tan Su Naing in a sim bet. Cutik lawngah Mandalay hmunrawn tlun ih um Mandalay tlang le Ciankhin tlang pawl cu tlunlam ihsin an do thei ding. Pyaung U Lwin an lak thei asile Mandalay khuapi ralkhamtu pawl an derthawng ding tiih zum a si nain Meiṭhila lam tiang cu a va thleng thei lo ding tiin U Tan Su Naing in a sim fiang. Pyaung U Lwin khuapi umdan vekin nisuahnak lam le saklam ih um Nangchu khuapi ah Ta'ang Tat TNLA pawl ih hohami pawl an um ih, nitlangnak lam ih Patengci le Madaya ah Mandalay PDF pawl ih hohami dothlengnak tuahtu pawl an um. Thlanglam ih Cause khuapi lawngah dothlengnak tuahtu pawl thawn do awknak a um hrih lo ruangah Ṭaungkham lak thei asile Pyaung U Lwin, Cause phairawn le Meiṭhila phairawn ihsin Naypyidaw tiang luh tlang a theih ding timi ruahnak a suak. Tuhri ahcun dothlengnak tuahtu lam pawl in Meiṭhila thawn peh aw Myenchian sungah special operation in August thlathar lam ihsin an do. June ni 25 ih thoksalmi 1027 operation ah Shan ramkulh ih Nangchu, Momeih, Chaume, Tibaw, Lashu khuapi lawng hman si loin Mandalay ramṭhen sungih Mukok, Singku, Tapeicin, Takaung khuapi pawl cu dothlengnak tuahtu pawl in an la thluh. Duthawari tiva tiih an theihmi Myinge tiva tluan cu dothlengnak tuahtu pawl in an uk ti a theih. China ram Yunnan peng ihsi a luangsuakmi Duthawari tiva cu Shan ram nisuahnak saklam ih Teini khuapi palin Tibaw, Chaume, Nangchu ihsin Pyaung U Lwin, Mandalay, Cause kiangin a luang ih Inwa khuapi ah Iyauri tivapi thawn an tong aw. Curuangah tivapi tluan ih Teini, Tibaw, Chaume, Nangchu pawl cu dothlengnak tuahtu pawl in an control thluh tinak a si. Khatlam ah Duthawari tivapi tlun ih project neimi hmunram pawl thawn an pehzom aw ih a hleice in China company pawl thawn ṭuantlangmi hydroelectricity project pi a um. Chaume khuapi thawn peng 20 hrawng hlatnak ah a ṭhei Yeyua project, Nangchu peng a le Yeyua khua project, a hnuai lamah Dido project le Cause khuapi ah Yeyua electric peksuahnak cetzungpi a um. Dothlengnak tuahtu pawl in lak thei ding an zuam bangin ralhrang lam khal in kilhim ding an zuam reromi Nangchu peng ih Ṭaungkham khua cu Duthawari tiva ih nitlaknak lamah a um. Research le policy pawlkom pakhat a simi ISP Myanmar ih hliakhlainak an tuahnak ah Myanmar ram sungah China pawl ih an ṭuan zomi le ṭuan ding ih an zuam reromi project tum pawl lak ihsin zatek 53 lenglo cu dothlengnak tuahtu pawl ih kut sungah an um. China acozah in siatsuah ding an duh lo zetnak hmunram lam ih kap hnih do awknak a sosan ciamco ruangah an khuaruahnak a titam zetin a lang a si, tiin cahram pakhat ah ISP Myanmar in a tarlang. August thla sungah Ta'ang Tat TNLA pawl cu ralhmai norbet vivo lo dingin China pawl in an kham timi thuthang a suak ruangah Mandalay Pyaung U Lwin tiang hringhro rero bantu TNLA pawl ih hohami Ṭaungkham do awknak a cawl men pei maw timi thusuhnak a suak ciamco. Do awknak cu kan cawl tum lo. Ṭaungkham lam cu a sosang nasa, tiin Danu ṭat ih thupuangtu Ko Amau in September ni 6 ni ah BBC a sim. TNLA lam ih thupuangtu Lui Ye U khal cuvek thotho in BBC in an sut ih, kan lo sim ding a um hrih lo, ti lawngin a sawn sal. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in rak pe cio dingin kan lo sawm.